Onorá te muúntu zekkán fotú deikkó yían dekíyoré kéyal gorí faijjó. ICJ mazé zeggúa fúna-fúni ór íbar mazé kíntu Bormár torfóttu uggúa dheligécon giyé. É dheligécon íbar mazé kíntu Ruáingaré jinosáid goijjé dé hotá yían estecor mazé zar zar boitta tete cídhul motafek thaim bodoli bodoliyoré hoór. É sulár mazé kíntu Bormár torfóttu zeggúa dheligécon aiccé, ére duwá membár kíntu fúnar mazé boiçát accíl. Ére duizonor bútore uggúa maiyafua becá-becí gúm zadde dahá giyé. Ziyánor hotá kíntu socel midhiyar mazé sáfalai ói zargói dé dahá zar. É maiyafuawár nam óilde ki Dhaktor Thida O. Yágguar fáñte kíntu dháke ar uggúa morotfua asé, zar nam óilde Koko Lain. Yián kíntu báfito sailé bodda ekkán córomor hotá yá. Kiyá, Bormáttu uggúa dheligécon giyé dé, Ruáingar ze hodún jinosáid óiye, Ruáingar uore zekkán iccú solér, yíanor bisaror hodún hotá fúna-fúni mamalar mazé tará duwá manúic boiccé dé ére zodi ezzon gúm zai zargói dé óile onorá báfo ná. Tóile yíanoré dekíyoré Bormár hókumote keén báfibo fán lage? Itaráre ekcen loibollá bóliyoré keén mone hoibó hókumotóttu? Ar ére zeggúa maiyafua gúm giyé, íba kíntu uggúa ukil maiyafua. Íbaré 2021or mazé ze sulár mazé Bormár mazé milithirir kú óiye, yáni milithirir hókumot óiye, é sulár mazé yágguaré loiyé dé yá Bormár hókumote hamor mazé. Yágguaré loiyé dé kiyólla, honókkán decór mazé Bormár torfóttu hotá fúa forer, Bormár iccú loiyóre hotá fúa forer. É zagar mazé zaiyóre maiyafua íbaye hotá hoói fare fán. Yáni ziyór mazé malamari yíor mazé tíai fare fán. Hotár espárt hísafe yágguaré loiyé dé yá. Bát yággua ICJ mazé zaiyóre ki goilló, gúm zai cúru dóillo. Ziyánoré dec duniyaiye aásanor sáñte hotá yíanoré eksép nogorér, eilla kén óit fare hoiyóre. Accá, tóile yágguar kissú baiyugarafiré zanibár kucíc gorí. Zeén néki yágguar zonom óiye dé 29 Nobembor 1964or mazé, yáni íbar boiyóc 2026or mazé 62 bosóror mazé solér. Yágguar zonom óiye dé Rengumor mazé. Yágguaré loiyé dé Minister of Legal Affairs hoiyóre. Yáni yágguar zekkán ham asé yían óibo dé ki, ze hodún hotábattára asé kanuni mamalar mazé, yíanor ministri goríbo dé yá, yíanor uore hotábattára hoibó dé. Zeén néki onoráre hoiyí fán, ICJ mazé hotá solédde íbaye kíntu hoó dé kanuni hotá, é zagar mazé zaiyóre zuab dibo dé yá. Éilla éilla hamollá bóliyoré yágguaré loiyé dé. Zeré zeré Bormár iccú loiyóre hotá fúa forer, bidecót zaa forer, é zagar mazé zaiyóre yággua hotá hoói fare fán. Eddhoilla mikká ibáre cóñço mikká uggúa Aung San Suu Kyi yó buzí faribá. Yágguaré Dhaktor Thida U kiyólla hoóin hoilé, yággua dhaktor ó, ukil ó. Tóile yágguattú uggúa fua asé, fua íba yó dé dhaktor. Fua íbar nam óilde ki Min Ye Mya Phung King. Fua íba kíntu ehón dhaktori gorédde Ostóliyar mazé yá. Ei mamalagán kíntu world historyr mazé añára yá dekídde yá. Uggúa dheligécon ICJ fúna-fúnir mazé arekkán decóttu hotá fúnibollá zadde, é sulár mazé zodi tará gúm zadde óile tará fúni faribó né, hotá iínoré buzí faribó né, zeén tará hotá hoiyé eén tarár Bormáyó dec duniyair muúntu ocánti óit fare. Bát ibá eto boro estecor mazé zaiyóre ettór búl goríbo dé yían kíntu Bormár hókumotóttu yó, bodda bodda midiya ókkolóttu yó, ICJ r membár ókkolóttu yó eilla acá no accíl. Ibáye ze ham goijjé yían. Acá gorí onoráttu e bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.